Sa carroga arroganti e su pavoni. Esopu s'at lassau in ereu custu esèmpiu, a manera chi nemus si fetzat glòria de is benis de is atrus, ma s'acuntentit de bivi sa vida a tenore de su stadu suu. Una carroga, unfrada de superbia inùtili, nd'iat arregortu sa pinnia chi ndi fiat arruta a unu pavoni e si ndi fiat allichidida. Agoa, dispretziendi is sìmilis suus, si fiat amesturada a su tallu gallosu de is pavonis. Cussus ndi stràciant sa pinnia a su pilloni sfaciu e ci ddu faint fuì a is pìtzulus. Sa carroga, mali pigada e afrigida, si fiat detzìdia a torrai de s'arratza sua, ma iat tentu sa revesa de si biri arrefudada. Insandus, una de cussas chi primu iat dispretziau, iat nau, Si fessis stètia cuntenta de is allògius nostus e si essist acetau su chi sa natura t'at donau, no iast ai sunfriu sa revesa de essi arrefudada duas bortas, de issus e de nosu. Una fàvula de Fedro tradùsia de Carlu Sulis. Fiorassiu in La de Luigi Lai est sa mùsica chi dd'acumpàngiat. Boxi, Robertu Mura.